Yapıyorum. İkinci bölümünde karşınızdayım. Bu slime oldu. Ama böyle ben biraz daha büyük bir şey bekliyordum ya. Yaptım ama biraz daha büyük bir şey bekliyordum. Yani arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi. Ama biraz böyle köpüklü bir şey oldu. Ne bileyim köpük. Aynen köpüklü oldu. Kendime katılıyorum. Köpük içerisinde oldu. Ama hani köpüğü sarmazsak bayağı güzel. Hem ben bunun köpüğünü arıtıp çok güzel oynayabilirim bence. Ama yani ben biraz daha dediğim gibi büyük bir şey bekliyordum. Yani o kadar tutkaldan bu kadarcık şey nasıl çıktı? Yani ben bunu çok merak ediyorum ya. Yani sen git ve kaç saattir seni arıtmaya çalışıyorum ben zaten. Arkadaşlar elliyorum. İlk elleyişi almamı elledim. Olmuş. Köpüklü ama olmuş. Evet. Köpüklü ama olmuş. Köpüklü ama olmuş. Bence gayet güzel olmuş. Ama biraz köpüklü. Köpüğünü arıtmam gerek. Arkadaşlar benim bunun köpüğünü nasıl arıtacağım bilmiyorum. Aldım. Temiz bir kutuya koymam. Ama arkadaşlar ben bunun böyle biraz daha ne bileyim büyük bir şey bekliyordum. O açılabiliyor. Çok güzel. Rengi falan da güzel. Ama yani kıvamını yani kıvamı da güzel. Ama biraz bunun borakslı su emmesi gerek. O zaman borakslı suyun içine atayım. Bundan bence borakslı su. Bence bunu bir bardağın içinde bekletmem gerek. Bence borakslı su dökelim biraz üstüne. Evet biraz döktüm. Evet biraz daha iyi oldu yani biraz daha. Hem arkadaşlar çok güzel açılıyor. Yapışkan bir şey de değil. Ben bunu evde oynamak istiyorum. Lütfen. Arkadaşlar önce yaptığım slime'ı bir oynayalım. Yani aynı hissi veriyor mu bilmiyorum ama yani bence bu daha büyük oldu. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yani görünüşten daha renkleri daha güzel. Yani bununki